E li ti enn tifi sa trankil dan so kwin, kontan partaz so bann ti problem, seki li ena, li vini dir mwa, tel zafer, tel zafer inn arive, mo donn li bann ti konsey, seki mwa mo kone par mwa. E dan so lekol trankil, li vini, sepa nou zwenn apre lekol osi, mo dimann li, "We, kot to pe ale," tousala, li dir mwa, "We, mo sot tel plas, sot tel plas," li vini. Li bien pase, tousala, li dir mwa, "We, tel kamarad, tel kamarad, nou ti al tel plas, sepa ki." Mo dir, "Be, to'nn bliye mwa?" Li dir mwa, "Non, be pa trouv twa, sepa ki." Mo dir, "We, travay." Mo dir, "Mwa, be, pa bliye mwa apre," tousala. E samem tou, pa tro boukou spesial, mo dir, be, touzour, li, so prezans pou res touzour dan mo leker. Li pou mank mwa boukou, parski mo pas boukou de tan extra, extra bann moman spesial avek li, mo pena mo pou mo exprim mwa pou li. E anfin, kouma ou aprann ki ou kouzinn inn gagn enn problem? Be, anfet, mwa, mo travay a Zuri. Nou ti pe deza tann bann lasirenn pe fer ale vini. Nou ti pe tann tapaz, be nou ti panse kouma gagn dife par isi par la. Be apre, kan nou telefonn stasion, bann la dir kouma, we, gagn enn aksidan. Zot pa pou kapav dir, be, kisannla. Be apre, kan nou telefonn bann kamarad, tousala, nou gagn nouvel, dan travay mem, nou gagn nouvel ki, we, be, Kelina inn desede. Mo, sur le coup, swa zot ti pe al kote lekol, parski ena lexamen la, ou zot inn fer enn ti sorti ant kamarad, parski zot ti ant bann kamarad, we. Mwa, anfin, mo abitie isi, mo enn zanfan lakaz, fer ale vini, nou fer enn ta zafer ansam, met mehendi, nou fer TikTok, we, sante pou lane, enn ta fet, kouma dir, ant fami, nou bien pros. Dernie fwa, non, dernie fwa mo'nn koze samdi, dernie fwa mo trouv li, mo pa'nn trouv li parski mo al lekol, mo rantre, mo al lekol, mo rantre, mo pa tro trouv li. Donk, we, enn kote, mwa osi travay, parski ler mo vini, li pe dormi, an. We,